Die Krottebacher, die Tante Lenche. Erschtens, e Bild vun de Tante vun Hanns Glückstein. Kennen er die Tante Lenche net mit ihre Ringellöckcher? Die bambeln uf de Sterne rum, grad wie so Silberlöckcher. Sie is zwar e alt Jungferle, doch sin noch jung die Aache. Mer merkt ne a, die Tante kann ihr Fertel noch vertrache. Sie is so wusslich, schusslich noch, als wie e junges Schnuckel. Ken Mensch, der merkt beim Gehe a die 50 uf ihrem Buckel. Un sieht mer se dann uf de Gass fidel do anne tänzle, do meent mer grad, zum Rendezvous tät gschwind en Backfisch schwänzle. E lieb, nett, fröhlich Jungferle im roschtbraun seidne Fähnche, wo jedes hot vun Herze gern. Des is die Tante Lenche.